Tua le tuni-in ah mun tuamtuam a om Zomi mipihte i omna tekah damkim dingin hong lamen ung. Tuni-in ah ZFU PDF Zoland public relation panin ah makaihna tawh tuni-in ah ZFU kum 5 cinna, tua takah hih a thulu om mah bangin ah, tawlanyi ahih kei leh revolution a mapangte i tu dong ciang kum 5 bang mapangte sung panin ah, hiah tuni hi takah hong om thei teng in ah amau i lungsim ah revolution a i mapanna i thupitna ahi zongin ah, a diakin ah ZFU i nasepnate tuni-in ah mipi tungah genkhiatna hong nei thei ding ka hih manun ah, a masa in ah hih bang hun hong pia sia mahte a kipan mate hiah Zoom sungah hong lutte zongin tua ciangin ah a vaihawm kuamah peuh tungah lungdam cih masa in ah pulak nuam hang. Tua banah hih bang hun pha hong pia i biakpa Pasian tungah zong lungdam in ah tu-in ah i programte i kipat ma in ah, Pa Thawng in ah hun apna thungetna hong neihsak nadingin ah Pa Thawng zahtakna lianpi tawh thungetna nong neihsak dingin hong sam ing ei leh. Hei, hunte ap ni maw. Oh, hallelujah, siangtho kong biak Topa, lungdam ung Topa, nangman ni khat khit ni khat, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat Topa, kantan theihna Topa nong pia. Ka gam ka lei uh buaina hangin ah Topa, ZFU PDF Zoland in ah ka mipihte uh le ka gam suahtak nading ka hanciamnate uh tuni-in ah khatvei kum 5 cin, kum 5 hong cing to ta in ah tua sungah sepna bawlnate mipite tungah tangkona nei nuam ka hih manin ah Topa aw, hih hun sungah nangman a kipatna a laizang a tawp dongin le a za a ngai mimal simte i a telsiam theih nadingin ah ka Topa Kha Siangtho in nong makaih ding lunggulh in ka Topa Jesu min suangin ah ka hunte na khut siangtho sungah hong ap ung ka biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei Pa Thawng. Tuni hih takah hih podcast dingah pen interview dan khawng pian lah hi zel dingin dotna tuamtuam khawng zong om thei ding kikupna. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih podcast dingah pen i focus diakdiak pen bang hiam cih leh ZFU PDF Zoland kum 5 sungah i nasepnate zongin i mapannate zongin ah mipi tungah i lungsim mate, i lungsim sungah i mipi tungah i genkhiat nopte genkhiatna hi dingin ah tuni tua ciangin ah zing ciang thai ciang, thai ciangin ah a ni thumna ciangin ah Kawlpau tawh zang ding hi hang. Tua ciangin ah March kha 30 ni-in ah ZFU kum 5 cin celebration mate tua zong program om ding hi cih a masa in ah mipi tungah kizasak nuam hang. ZFU i cih pen mipi a dinga a kiphuankhia, a kipankhia kipawlna ahih manin ah tuni-in ah ZFU in tuni ciang bangteng kisem a, ZFU mapanna a diakdiakin ah nung deuh mahmah in ah page te ah, hih Facebook page te ahi zongin ah, website tawh ahi zongin ah, 2025, 26 ah ZFU i nasepnate ci-in ah report PDF file tawh man tawh hong kikhah hi. Kum simin ah tua dan mah a kinei den hi. In hih tawlanyi ma ahi zongin, tawlanyi khit ahi zongin ah Zomi bup huama kipawlna sungah hih banga mipi kianga report a pia ngekngek pen a om nai lo kici thei hi. Tua manin ah tuni-in ah tua tawh kisai in ah hih takah ZFU i Vice President one ahi Dr. Kenton in ah hih report tawh kisai aman genbeh nop ahi zongin ah ama i telnate mipi tungah a masa pen in ah hong gensak nadingin ah tua amah hun pia nuam hang a, tua khit ciangin ah den ciangin ah hiah Pa Langno, Zawsiam Langno te in zong amau i mapanna ahi zongin ah amau lungsim sungah om bangbang kisiana om to dingin tuni-in ah ken host hong sem suak ning in ah a masa pen in ah Dr. Kenton in ah tua annual report pen tua tawh kisai in ah tua mipi tungah gencianna le puahphatna ahi zongin ah nangma i lungsim sungah om bangbang tua nong share sak ding tua zahtakna lianpi tawh hong sam ing ei leh. Lungdam ei, a kuamah ciat Zo mipihte tuni hun pha khat tuni tak ngah kik hi manin ah lungdam mahmah cih hong gen masa nuam ing. Kipawlna pen 2021 March kha 30 ni a kiphuan hi in ah, tua zong pen i gam suaktasak nuam, i minamte suaktasak nuam, ei le ei, i zingvaite ei man vaihawm ding cih lunggulhna tawh kisem hi in ah, kum sim kum sim in ah i nasepnate maw, report mipihte tungah zahtakna lianpi tawh, Kawlte pau le a si in khan, kisi in khan den hi in. Tukum zong, 2025 in zong a taktak bel Zomi Nam Ni lap khawng a kibawl hi in ah, a hiang i kum nga cinte limtak a cingtak in ah mipite tawh kilak nuam ahih manin ah tua hong kisem to hi in, 2025 kum a report simkhiatna hong nei ding hi ing. Tua simkhiatna zong bel a details in sim leng mai 40 val hi in ah, a details in bang sim peuhmah kei ning in ah, highlight, a highlight zaw deuh maw, a thupi teng hong genkhia ding hi ing. Hih tengah screen ah zong na na etsak un la, tua tengah i kigen nopna ahih leh bel sepna thupi tampi tak lakah i security hangin ah report sungah i online tung i suahsak lo zong honpi khat om hi ci hong gen nuam ing. Tua zong hong theihsiam un. In cin tua le ZFU PDF Zoland in ka kipak mahmah uh pen ahih leh tu hih nasepnate pen i Zomi sungah, i tangthu sungah zong a sem ngiatngiat, nisim ah a sem ciatciat kipawlna tam lo hi. Kuamah zong langpanna zong hi lo, demna zong hi lo, dona zong hi lo. Mipihte a dingin ah nisim phial mah a, a kisem ciatciat, a kisem ngiatngiat kipawlna a tam het lo lakah ZFU PDF Zoland in gam le minam a dingin nasepnate, a diakdiakin 2025 kum a nasepnate ken a ming poih teng hong simkhia ding hi ing. Hih ZFU pen i 2021 March kha 30 ni a kiphuan in ah, Tedim, Tonzang, Kawlpi pan a, Kali maw, Kali pan a gam le minam a ding a vei i mipih, i khangnote, CDM lute a kipan a vei teng in ah i Tedim a gamlak mun khat ah va kimukhawm in ah, i gam suahtak nading mipite tawh lungphona nasepna ah a tuamtuak a i tattat pen piang kei, semkhawm dih ni, minam khat sa khat i teh cihna tawh a kiphuankhia hi. Tua ahih manin ah ZFU PDF Zoland pen US pan a kigalphot zong hi lo, Mali pan a kigalphot zong hi lo, a lei kiat ngiat hi, a Zogam pan a hong suak, hong piangkhia kipawlna hi cih kigen masa nuam hang. Tua in ah department teng gensuk pah ni in ah, hih department ah zong defense kinei, PDF Zoland kici. In tua tengah CS, VCS, sitchoh, duh sitchoh ci dan, biuhamu, yinmu, khuemu cih khawng kinei. Tua i defense sungah zong amau CE committee, CE bahu committee in ah i Zogam vai, galvai, a diakdiak galvai ah za a za vaipuak ki-ap kipia, amau makaihna tawh na kisemto in ah ZFU bup in ah kidinpih hi. Hih CE bahu committee in ah pen a gal thu gal dah, gal paizia a thei teng mah in ah hong makaih hi in ah, amau thu mah tawh i gam a dingin ah galvai ah na kisemto in, amau zong minam tuamtuam ahih mualmik, thautawi kipawlna, gamvai kipawlnate kiang panin ah training tuamtuam na la ahih manin ah, ummawh le lungsun, sunmang peuh a mawk gelgel hi loin, hih dan u zawte, a siam zawte, kum tam a nei zawte kiang tampi a sin khit uh ciangah a sem uh hi in ah, tua bahu committee tungnuai panin ah i defense sungah zong logistics cih, thaupu om, tua khit ciang thukan lamah nasem om, sniper team om, drone team om, training zong pongman kipia to, tua khit teh hih communication lamah zong maw, a sem toto hi in ah, tampi ma kisuan thei hi. A diakdiakin ei pen ahih leh galvai ah Kawlgam bup ah a kimuang pen le a kizahtak pen ahi Arakan Army, AA te tawh na kisem khawmin amau kiang pan training, pilna, siamna le van le nal dong tampi huhna kinei in amau ahih leh Mahamei cih belpawl cihna tungtawn ah belpawl cihte zazang dinpih ding hi ung, no tawh omkhawm hi ung. Tua bek tham lo in ah no gam ah ko mun hong la gawp ding, ko khut nuai ah hong koih ding cih ngimna om peuhmah lo hi. Liang ko kikim a semkhawm hi hang cih tua tawh kiding khawm hi. Tua i nasepnate zong tampi om in ah, 2025 kumin Falam khuapi kila, tua tengah zong ei pen a inntek mah a panmun kila, i tangvalte zong luang va kham in hih Falam lakna pen ei a dingin ah i tangthu ah mualsuangpi khat hi. Tua lo ahih leh mualpi khawng ah zong Mahameite tawh kido cia kipan vai tampi om in ah tam gen nawn kei ning, i thuam mual zong mipite panpihna Pasian in ah a awina tawh i tangvalte kipiakkhiatna tawh i thuam mual zong uitalte nong suhsak pen kilakhia kik zo in ah, tua ahih manin ah 2025 bup sung gal i hing mat pen 30 hi in ah, CDM lut 18 cia kipan Pasian gualzawhna tampi hong pia hi cih gen nuam hang. Tua lo pen mipi palik, police force kinei in ah khua tuamtuam ah bengcian nawn loh nading khawng kigenna kinei. Tua khit ciang a galkap hong taite zong va dawn cih a kipan mipi tawh kimuhna, khualzinna, mipi tawh sepkhopnate ah zong khualzin kawikawina zong tampi kinei. Training zong kipia, mithak zong kisang in kipan ta cihte tampi kisem in a diakdiakin ah i gam sungah khamtheih guihtheih tawh kisai sepnate a kipan crime, criminal maw, muhkhin, tua lam diakdiakte tampi hong semkhia uh hi. Tua lo Pyithu Chui Public Administration Department in ah zong gam khua tuamtuam ah i gam tuamtuam mipite tawh kizom in ah kihona kinei, panpih zawhna in panpih theih bang kihi, innkangte huhna cih khawng, lampi siate lampi puahsakna cih khawng tampi kinei thei hi. Tua zong pen Pyithu Chui cihna pen Tedim le Tonzang tua ka kisem in ah, Tonzang zong pen 2021 a kipan a i pat hi in ah, a gam a phual a leitang ah, Tonzang gam phual a leitang ah mipi a ding nasem, 2021 pan a a sem taktak pen, a gal sep hi lo, a sem taktak pen i ZFU bek mah hi. In amau zong pen i mipi huhnate kawikawi in ah mipite tawh kimu in CDM te thapiakna kipan sangsiate pattahna, tua khit ciangin ah a khua tuamtuam pan a khuamakaite tawh kilamtohna le mahamei maw, Tonzang bang liak ah hi, ei i mahamei ahi sanggam TDA te, Thado Defense Army te tawh limtak vai kihawmto khawm hi cih gen nuam hang. Tua bek tham lo in ah hong tom gen ning in ah, i khua tuamtuam ah sikhan clinic khawng zong kihong, mobile clinic kihong, vaccine kisun, sangsiate kipantah, CDM support zong ahi zawhzah, mi khempeuh bel kipia zo het lo hi hang, hi zawhzah, a diakdiak a, a gen thei diakte hi zawhzah pantahna cih khawng, tua khit ciang CDM lutte khat hawmna cih khawng tampi kinei thei hi cih tomin gen ni. Tua lo health lamah ahih leh Chin Health Organization te tawh zong kizom in ah, i siavuan siamahte Zogam ah zato zong kinei, mobile clinic a tai kawikawi thei sikhan khawng zong kinei in ah, tua hong kipiakhia siavuan siamahte hong kipumpiakte zong tampi om hi cih gen nuam hang. Tua in amau khua tuamtuam ah zin kawikawina nei, kakoi sisun cih khawng, tua le hih a diakdiak in ah nausuakte, nausuaksakna cih khawng, vitamin hawmna cih khawng tampi kinei thei hi. 2025 kum in ah cina 5000 val, 5800 val ki-en khin hi. Tua khit ciang operation lut pen 29 bang bel operation kilut in ah nau zong kisuaksak hi. Tua ahih manin ZFU in ah mi kemte, mi cidamsakte, mi i liammate a damsak zawte i hih lam a kigen phapha hi ni. In tua le hih NGO tuamtuam i huhna tawh zong panpih zawhzah in ah panpihna kipia hi cih tom gen ni. Tua lo, tua i gente pen Tedim Tonzang a kisem kawikawite hi cih hong gen nuam ing. Tua lo pen training, medical training, a diakdiakin medical training a yi pawh mah tawh, kuhtahna training khawng zong kipia in ah khangnote in ah siavuan siamah om lohna ah liamna khat om vat le buaina khat om vat le koici kikep ding ci dan training zong tampi kipia thei in ah Tonzang ahih leh Tonzang bangah cina i et zah pen tu Tonzang ah zong 4000 val, 5000 dek mah cingin nausuak pen Tonzang ah ahih leh nausuak i suahsak pen 150 kim hi in ah a liam mah bai i ette pen hi leh 100 val maw. Tua dan in ah Tonzang hi ta, Tedim hi ta leh na kisem hi. Tua khit ciangin ah pilna lam ahih leh i gen nop khat ah ZFU in ah sang khakte hi lo in ah sang hong kipawlna hi ci hong gen nuam ing. ZFU pen basic education na sin nop uh leh ZFU in hong hi, higher education na sin nop uh leh ZFU in hong hi. Tua ahih manin ah pilsinna ZFU pen mipihte ading kisuang het lo hi ung. Hih zawh zah in ah gam ading le mipihte ading a kisem kipawlna hi. Tua ahih manin ZFU pen sang khak kipawlna hi lo in sang hong kipawlna hi cih kigen nuam hang. Tua sang hong kipawlna i cihna ah 2025 kum bang ahih leh Tedim Tonzang a huamin gen le hang sang naupang 6000 bang ei program pana pilsinna kipia hi in ah tua tengah Tedim Tonzang i huam gen hi in ei tawh kizom a library tuamtuam, NGO tuamtuamte i hong huhna tawh library i honnate a kipan i hihna tawh kigawm leng 10000 bang peuhmah khang hih ei i education pilsinna tungtawn pana hamphatna ngah naupang no 10000 val bang om hi ci hong gen nuam ing. Tua tengah training of trainers, sangsiate capacity building maw, sangsiate lahilh dan siam theih semsem, picin theih semsem ding pilna piakna cih khawng zong kipia in ah i pilsinna kipawlna tuamtuamte tawh kigawmin library zong ahi zah khat mah, The Hills cih khawng a kipan kipia hi cih leh tua khit ciangin ah hih kipawlnate tungtawnin ah sangsia siamah Tedim Tonzang ah 200 dektak, 150 val ci ni. Nungkum, kum bup bel hi kei in ah piakna cih khawng hi ICNCC panin ah capacity building facility te tawh kizom khawm a, 12000 mi nga ta huhna kipia cih khawng tampi kisemin i ZFU ki department pan zong laibu, textbook hawmna cihte kipia hi. Tua khit teh hih education tawh kizom in ah Zogam ah a diakdiak in ah a dam lote maw, matansuante huhna 2025 in ah thum vei kipia in ah 2026 zong kisem suaksuak hi ci. Tua thum veina pen i huh gawm leng Tedim Tonzang ah huhna i piak i gawm le hang 600, 700 bang pha hi ci hong gen nuam ing. ZEWG te tawh zong pilsinna lam hi ta leh Techno Valley te zong ahi zongin sepkhopna om hi. Tua khit ciangin a diakdiakin en university nei in ah 2022 kum December i hon university hi in ah tua tengah Social Studies Institute ci in ah a diakdiak in ah MPA, Master of Public Administration, Master level pen gam tuamtuam a om mipil doctor ngah vive te in ah hong hilhsak in ah Master MPA kipia in buai ngah khin zong om, tawng kah lak ah zong minam dang, Rakhine, Kawl a kipan minam tuamtuamte zong master ngah khin om in ah, tu le laitak master sang naupang 20 val kipat ta laitak hi. Tua khit ciangin ah diploma in social science cih, tua zong pen professor teng tawh kom hih khawm in ah, tua zong 20 val tu lian laitak a kah laitak hi. Tua lo pen a lungdam huai mahmah LLB, Zogam panin ah law tawh kisai kihong in ah, tua zong pen kum 4 ding hin sang naupang 60 val in ah hong siau in 40 valte kilet khan in ah, tuate in ah tu lian laitak in ah law a sin laitak in ah, tu zawh kum bangzah ciang hiam khat i Zogam ah thukhun tawh i gam a ki-uk theih nadingin ah khangno thak tampi a kipan ta ziahziah laitak hi. Tuate zong pen ei i tualpilna cih dan tawh a kipumpat ta hi lo in ah, CDM a lut, Zangkong University, Mandalay University, Lashio University khawng a professor doctor vive tawh a kipan ta to hi in ah, hihte zong pen tu le tu in ah kum khat kum nihna ahi lai hangin ah, nidang ciangin ah lungdam taka i gam a dinga thu le la hong vaihawm ding makai thak tampi kipan ta hi cih gen nuam hang. Tua bek tham lo, i Zogam ah hamsatna tuamtuam om in, tua cidam kikepna zong hamsa mahmah hi ta se leh, Kennedy Nursing School cih kihong in ah 50 val in hong siau, tua lak pan cipia sit in ah 20 val kisang in, tuate in ah mun a hoihna khat ah ci ni. Tu lian laitak nursing bachelor maw, bachelor level tawh nursing kihi in, tua zong pen UK pana nursing kipawlna tawh direct kizom a kisem ahih manin hih sang mante pen ZFU, NUZE certificate hi lo, UK te i certificate ngah ding hi in, tua zong pen diploma zong hi lo, diploma level zong hi lo, bachelor level ngiat a hong kipan ta, kipat ta na kinei hi cih leh, education a dang khat ah pen GED and vocational training cih, tua zong pen i gam suahtakna mun khat ah a phual ngiat ah khangno 15 valte tu laitak kipan ta in, amau zong i leitung bup gam tuamtuam ah university i kah nop le GED a kisin masa hamtang in, a diakdiak US khawng a bang university i kah nop le GED a kisin hi in ah, tuate ah amau Zoland pana a man khit phet uh a, US ahi zong a, England ahi zong a kah nop le direct a kah theih nading, GED level a hih theih nading a professor te ngiat in hong hilhsak hi in ah, tua GED kihilh IT nipinyate, tua khit ciang upadi cih dan tampi kipan ta in, amau zong a mun a phual ngiat ahi in ah, IT hih ciang a computer ngiat zong kizonsak in ah tua sem hi. Tu lian laitak education ah pen zong tampi kimualsuah mahmah hi. Tua i sepkhopna Mandalay University Interim Council tawh zong MOU kithu in, amau tawh zong na kisem khawm hi cih gen nuam hang. Tua hi in ah, i department teng gen sawn in, tua khit ciang humanitarian bang hi leh, i ZFU nuai pan Tedim hi ta leh, Tonzang hi ta leh kinei in ah, tua matthuakte huhna cih khawng, tua khit ciangin ah mipi kepna, galtaite huhna cih dan, a hi thei pen zah dongin ah kidelh in ah, vanna kinei thei hi. Tua lo pen strike cih topic committee kinei. Tua strike zong pen hih ground a defense te ahi zongin ah, uchuite tawh kizom khawm in ah, khualzinnate mipite tawh kimu khawm, kiho khawm cih dan kipan a diakdiak a Zoland Guard training khawng ah zong mipite i a miuta i nu ciam uh maw, gam le minam it nading, gam le minam a mapan theih nadingin ah mipite tawh kimuhna thapiakna zong kinei thei in, tua khit teh 2025 kum a sham election kici in ah, a tu a yawng maw, a tu yawng yuikauhpuai zuaupi a gam ah zuau thu tawh i gam ah nasepna kiteelna a kisep sawn ciangin tua bang deih lohna lang, mipite tawh sepkhopna, mipite ngiat a deih lohna lahkhiatna zong i strike te nong makaih uh hi cih tua gen nuam hang. Tua lo hih PR ahih leh, Pray for Zoland i Zogam a dingin thungetna kalsim a kinei hi in, tua bek tham lo CDM te zahtak piakna program cih khawng a kipan a, 2025 kum hi leh documentary Chin Resistance in Zomia a cih documentary ngiat, subtitle pen a sawt lo in a zong i Zoland i YouTube te zong hong kisuaksak ta in cin ah, tua tengah hih resistance sepnate lahkhiatna documentary matan tenna kinei in ah, Mikangte le Kawlte et theih nadingin zong subtitle ah English version hi ta leh, Burmese version zong kihi hi cih gen nuam hang. Tua lo, Kawlpi ah 2025 kum October kha sunga, galkap uital lam panin ah a lom a tanga gam a suksiatsak lo uh ciangin ah galtai mipihte a dingin ah fundraise na zong kinei thei in, tua lai bang hi leh, a teng tul tampi ah zong kizonpih zo hi cih hong gen nuam ing. Finance te na hi level gam tuamtuam ah fundraising committee kinei, a gamte hong sim nawn kei ning, tuate na a sun a zan ci lo i kisapnate zon cipia zong in ah tanu kisem in ah, tua ahih manin gam tuamtuam pana hih Zoland tangmite in ah phone set ai kiang hopihte limtak na na dawnsak un la, bang hang hiam cih leh, hih dan in ah tanau, tanu sem a hong mangpangte hangin ah i nasepna tampi kigualzo hi cih gen nuam hang. Tua in, hih Chinpi Miauhpai na Usong Lai cih khawng page khawng kinei, tua khit ciang, lucky draw maw, blessed draw zong kici, lucky draw freedom ticket cih khawng, fundraise na zong tampi kigualzo hi cih tua gen ni. Tua lo gam tuamtuam nasepna hi leh Malaysia zong, concert pi kinei thei, futsal zong Malaysia zong kinei thei, Korea zong concert kinei thei, futsal khawng zong kinei thei. Tua khit ciang Australia zong, futsal, fundraising futsal khawng, ki support hate tawh, pangin tampi kisem thei hi. Logistics te na hi leh tua dena i gen, i gam a dingin ah galtaite ding a kisam tuipuante, sathau cih khawng, kisam tuamtuam sem uh in ah, amau zong omna na panin sem in, tu lian a takin Zoland in ah i khangnote i pattahsate in ah puankhui set 10, phazah 10 val ci ni, a huamin gen leng, kinei in ah, a puankhui siasiamate zong pen professional te ngiat kisam in a kitrain hi in ah, tuate ngiat i khutma tawh puankhuina khawng zong kinei thei hi. Tua lo lampi kisia i bawl zong tawm nawn peuhmah lo, lampi i bawl culvert mate, i lue khawng zong i bawlsak lei le culvert i bawlna zong, a mun lian gen kei ni, tampi tak om hi. Tua khit teh Mahamei Sesai hi leh, a gam tuamtuam ah hi ta leh ERO tuamtuamte tawh Sesai tampi om hi cih tua teng gen ni in ah, tua lo gengen leng tam lai in cin, tua teng gen ni in ah, tua teng panin ah huam gen kik le hang ei pen NUG tawh zong kizom a, hiang NUG, bang ci dih a, gam a ding nasepna NUG, NUCC a zong panmun kila, CRPH te tawh zong pongman thu kiza, tua khit teh ERO, KIA, KIO te tawh ahi zongin ah, Arakan Army ahi zongin, KNDF ahi zongin, nini kaka Sesai om in ah, tua tama kipangin galvai hi ta leh, i gamvai hi ta leh, mi nuai kiom peuhmah lo cih, tomkim in gen in, tua khit ciangin ah support hate tungah i gen nopna ah, tua i fund khempeuh a za ah 98 na ip sung pan uh a nong piakkhiat uh te kilungdam mahmah in, za 98 pen i defense ah kizang hi in ah, tua humanitarian, education cih khawng, dena lei bawlna khawng, culvert bawlna cih khawng, tua khit teh galtaite huhna cihte a kipan tuate pen i ZFU pan, mun dangah maw, ei mite ahi lo, NGO tuamtuam tawh kipawl in ah a kingah hi in ah, education te zong ei saih mah hi, health te zong ei saih mah hi, khasum kuamah zong kipia zo lo kawmkal ah amau mi 10,000 te a ding, sangnaupangte a ding, university a ding, nurse te a ding, puankhui te a ding in ah ei saih vive kizong in ah, tuate pen i theih ding le mai pankhopnate muivuan mahmah hi, thupi mahmah hi, cih hong gen ning in ah, thukhupna taktak ah a gen ding hi la, tu lian laitak zong pen i gamvai ah nasep khoppih ding in ah khangno pawlkhat kizawn hi. Tua pen i gam i kisapna le i gam paizia tungtawn a ei kiangah hong kihel le amau a ding hoih penpen ding, ei a ding, ZFU a ding hi peuhmah lo, amau a ding mahmah zong hoih pen ding hi cih geelna tawh kisem hi in ah, mipi a sang thei nai lo le a sang zo nai lo zong om mah ahi zongin ah, a hun khat teh hong telsiam, hong nung telsiam ding hi uh teh cih pen hong telsiam ung. Hi tuni a kihel teng zong hi ta leh, ground hi ta leh, online pan a kihel khempeuh zong kum 5 val kuamah khasum piak zong om lo. Piak loh bek tham lo, ko i ang sung pan a i gam le minam a ding ka kihel uh hi in Pasian in ah hong tamasak lo hi. Tua manin ah i gam le lei kihelna dingin ah ei Pasian nasepna taktak lakah ka tuat uh hi in ah, zong ahi takpi hi in ah, mawk bei ngei lo dingin ah, hih gam a ding bang pankhopna ah mi zot pen bel hi leh kisam bangin kisem toto lai ding hi. Tua ahih manin ah kilangpan cih khawng lian sangin ah khut khat tawi khe khat khai bangin ah kizom leng i mailam a ding hoih zaw hi. Bang hang hiam cih leh Zoland ah semkhawm kei leng i gam i leitang ah i mite pen minam dang kipawlna dangte in ah hong laksak hamtang dingin tuate hong lut loh nading le tuate hong kitulmawh loh nading i khamna zong hi pah hi. In tua pen Korea, Singapore cih khawng, gam tuamtuam ah conscription zong kinei lua, a lamdang hi peuhmah lo. US ah zong om. Tua hi in hih pen a lamdangpi a, na khat zong a human rights cih khawng veva khawng zong, tu lian laitak a human rights a om ngiat lo gam ah tua dan pau theih gawp hi loin gam a ding mapan khopna hi in ah a mawksuah peuhmah lo ding hi. Sepna sa zong om in ah kisem toto lai ding hi in ah, ma pang khawm zaw ni, i kilangpan leh i sungah siatna tam zaw ding hi in ah, a thupai zia ko zong thu le la tawh, a kum en a nasepna in a innkuanpihte dan en a tampi, thukhual tak tawh kisem hi manin a Zogam bup ah thukhual nasep ah ZFU te hong pha om lo ding hi. In tua hong langpante zong thuhilh cia kikap pah cih khawng kivuak cih bang om peuhmah lo. Tua khit ciangin a tua dan a nasepna ding mi a kizawnte zong pen sum tawh zong hong zo zo lo ding hi uh teh. Sum bel deih mah hiang sum tawh zong pia leu cin, hong khah kik nung ci dan om peuhmah lo. ZFU policy om lo hi manin zong tua dan kigen le zong a mimal a sum duh hong khem hi dingin a ZFU panin a sep ding teng sepna ah sum piak zawh thu tawh a mi kimap ci zong om peuhmah lo, sep ding teng sem ding hiang. Ma pang khawm ding hiang a diakdiak in a tu kum sung mai kum sung in a hi toto le hun hoih, hun a tawntung in hong sekin ken sam het lo dingin hun hoih lamah pangto ding hiang cih tawh kum ni. Lungdam mahmah ei leh. Lungdam mahmah ei leh Dr. Kenton. In tua dena Dr. Kenton hong gen nidang in a Dr. Kenton mah i a gen US a tun tung lai a a gen ka mangngilh thei loh pen nong it nai kei vua le hong tel nai lo hi uh teh a cih mah. Tua pen phawk velval ing in a in dena a gen mah bangin a tu laitak bel, i minam sungah a diak leng in a inn lamah a kiso velvel laitak cih pen, kitel ci le sa tawh kitel ahi zongin a i minam a ding i gam a ding hoih pen ahihna pen tun i tel nai kei zongin a ni khat ni ciang tel ding hi hang cih pen ken zong hong behlap nuam, hong gen phapha nuam ing. In a hang in a hih dan a galkap ding a ana kikai pen ei pat hi zenzen lo in a, ana cih ciang zong kitawsui a kithatang zawh zong hi lo maw. In, hih ngongtatte i pat hi in tua ciang tua veve sungah zong a tawla i sem veve sungah zong a dang kipawlnate an zong eima a kipan khin hi. Tena Doctor Kenton a cih kiau pen tua bang veve midang kianga, midangte khut sungah i tun sangin ah Zomi le Zomi teng mah kipawlkhawm thei leng a cih pen muibun mahmah le thupi sa mahmah ing. Tua pen online panin ah a diakdiak in ah tua hih ngongtatte in ah tua khangnote galkap dingin ah aana a kaih tua Falam khawng a kahtote bang tua dingte tam peuhmah hi ve. Tua ei matte zong tua bangte tam peuhmah. Tua a lau a gamdang a tungte bangin lungdam ko a i leh panpih ding hi zaw hi. Tuni in ah ngaihsun pha mahmah ni, ute naute, tuni in ah hih pen thusia hi lo hi. I gam hoih nading hi cih pen tua pen kigen phapha nuam ing. Tua ciangin ah ZFU PDF Zoland te in ah mipi tungah kingongtat lo. Tu ciangciang pen ZFU PDF Zoland hangin ah mipi luang galmai samai sim lo, mipi luang a bei om nai lo hi. Tua ciang tua nangawn zong pen i mailam ding khualna tawh na kisem ahih manin ah tua pen mipi lam panin ah thu saupi ngaihsun in ah i lai-at ahi zongin i kampau ahi zongin Dena Doctor Kenton in human right a khia ding cih khawng a gen khawng zong om tuakin Doctor Kenton a gen i gam ah pen human right pen a om ngiat lo ahih mana a om nadinga a kisem hi cih tua pen tuni in ah kiphawksak phapha nuam ing in ah tuna a diakin ah ground lam panin ah lai zong na khat khol lo dia i teh, hoih khol khin khol lo dia i teh, Tony pen hun i pe masa dia. Tony nang tuni ciang hih ZFU sunga i mapanna ahi zongin ah nang i thuakna, na mipi tungah na pulak nop ahi zongin tua ciangin ah nang i hopsawn nop bangbang mate tua nang hun nong laksak pak dia a lem laitakin ah. Aw, lungdam ei. Ina, dena Doctor Kenton in tampi tak ong mention khin ina, in ZFU a piankhiat hun in zong kei zong na kihel ing ina. Tua khit ciang hih ci mai ni ina, 2021 June kha i camp ong khialsak mate. Tua huna zong a kisam pan teng khawng zong a vaihawm laka pa hi ing ina, tua tung i tuahsiat tung ci mai ni maw. Tua tunga minus pana kipan to hi ina, Pasian ina tuni ciang ong ompih cih kai ci ngaihsut ciang ina, Pasian in ong ompih lo hi leh hih ciang kitung peuhmah lo ding. Ei pen minus pan kipan to. In ka theihkhelh kei leh zong man lel in ci ina, ZFU PDF ong om a pen auto gun khat bek a kinei ei ve. Hin 2022, 23 ciangciang bang pen auto gun cih thadah nauteng khempeuh pen khat thu mi khat in khat ta bek tawi zo leh cih kilunggulh hun om maw. Ina ahi zong ina tua hun laitak 22, 23 kipat kim khawng a zong auto thau khat le nih lei ding pen ZFU a kikum hi sa ni ve. Kikum ina kilei zo. Tua khit cianga Pasian ong ompih to ina 10 cih dan, 50 cih dan, tua khit ciang galkuanna pan kingah cih dan ong pai toto ina, tuni ciang hih teng i tun ciang khat veivei bang pen a kiphasak i hiam bel thei hang ina, thau 10, 15 cih khawng a kingah khawng pen ai ding mah kituat mai e maw tun. Ci mai ni. Ina Pasian ong ompihna kong gen nopna hi. Ina 2023 ciangciang bang pen ZFU te i lunggulh mahmah pen AA makaite le KIA makaite tawh koi dana kimu thei ding. KIA te tawh, a makaite tawh kimu thei bek hi peuhmah lo. Tua zong hi, i ngaihsun ngam nai lo ina, KIA thana cheu ah pai nuam tak hang ei mate cih kilunggulh ngei hi zen ai ve. Ei hangin Pasian ong ompih to ina, tuni ciang Pasian ina KIA makaite ahi zongin AA makaite tawh lumkhawm, an nekhawm, thu kikumkhawm mate, galvai savai, gamvai pen thu kikumkhawm to a Pasian tuni ciang tua dinmun ong tunpih pen kei bang Pasian in hong ompihna pulak nuam ing maw. Ina tua lo pen hih ci ngaihsut leng ah zan lama drone vai khawng a pen siang gen leng ah Chin pi ne bang min a kinei masa pen mate. In zong kizang thei ci mai ni hon khat. In Pasian hong ompih mahmah. In tua khit ciangin ah hong i ci gen toh zalzal ning ina, dena Dr. Kenton in kipawlpi mahamei cih tung zong lian dai hi ina. Hih meeting mate galvai khawng kei zong meeting a kihel ngei ing ina. Bangbang ahi zongin ei kipawlna khat i hat mahmah kei le mi laka voice kinei zo ngiat lo e. Voice kinei zo peuhmah lo. Ahi ciah tua voice i neih theih nading ina ena i neih kul e. Ina khat veivei kei mimal a ka ngaihsut pen Tedim myone bek ci ni, Tonzang myone zong ngaihsun nai peuhmah lo. Tedim myone sungah pen khua 100 le khua 50 val om ina. Phian mei ina khua khat panin ah mi 10 tang pai le mi 1500 bang kinei ziau ding e. Tua khit ciang Tedim myo paw sung pan le Kawlpi, Pidawta cihte mate tua teng pan kikaikhawm lai pen e. 1800 cih bel hamsa peuhmah lo ding ei Zomi ta ding maw. Tonzang myone pa nai lo hi lai tua pen. Tua dan in a pai zo hi leng pen siang ci ina ei Tedim myone le Tonzang myone cih tham lo hi. Kawlpi dongah i galkapte kitheh thang mang khin ding e. Hi i behte kiang nangawn mate. Tun AA te pen siang gen leng hat mahmah i ve maw. Yakhai sung bek hi lo i Magway, Sagaing, Kayin, Kachin cih mate, Myaukpai, Sian Myaukpai lam lo om zih zo i ve maw. Amah om ngia zong na nei ngiat uh ena, ena zong tam maw. Kipisatna zong lian mahmah. Ci ni. Ina ei mite na kei ngaihsutna pen bang hiam cih leh, a zong man thei la ding cina. Galkapte do ding cih pen a cigai pah ding kituat pah pai. Tua khit ciang tamzaw ina galkapte pen kizo lo ding cih lungsim nei ngiat e maw. In tua galkapte do ding kizo lo ding cih lungsim nei leng i tu i tak nga pen galkapte khut nuai om hi ding ina suahtakna ngah ngei lo ding e. Tua sangin a i tu i tate piang kei le zaw le kei bang bel hoih a sa zaw e maw. Siang cia. In tua gimna kei. Leitung bel siang gen le gam hoih ei zong bel gimna bel om lohna bel om kei hanga. Mihing khat hihna tawh pen ei rights le ei freedom pen i neih loh pen mihing hihna bang a om lo hi a ci mai kai ve kei bang. Ina tua dinga pen kipiakkhiat kul mahmah e maw. In ka phawk ngei khat a bang hiam cih leh Bu Chong San i gen khat pen hih gam kep nadingin a nang galkap na lut nuam zong na lut kei zong lut ding a kisam ahih leh zong do ding. Tua na ut kei leh pen hih gam pen uiphuk gam piang ding hi a cih den a maw. Tua pen phawk peuhmah kai ve. Tua dan mah ei zong i gam pen ina i Zogam cicin siang gen leng i Zogam i cihcih hanga i Zogam hih SAC, SM te khut sung pana suahtakna i ngah theih nadinga ei mah men thasan kul e. Thasan ding, thasan khit ciangin a suahtakna i ngah khit cianga tua teng a cing a kem dingte pen ei mah e maw. Ei mah hi na. Ei a pen a siang gen a tamzaw ina mi khut pan gul man nuam vive. Gul kiman nuam mahmah. Siang gen leng a khuah nuam pen lit dawn a kibang hi lele maw. A khuah nuam hi lo a kikhuah ngiat. Zan lam ciangin a phattuamna khat om leh Satan bang hi leh a sagol a tan lian theithei a deihte hi lai vei mite pen. Kihuai ham maw, mimal a bel kihuai ham thei mahmah. Siang gen Khalkha te khong gen siatsiat hanga amau pen a mimal a huai ham lo in a Khalkha bup a dinga huai ham hi lele. Ei tua dan om peuhmah lo. Ahih cianga tu laitak pen siang gen leng Zoland galkap ding kikaikhawm cin a online kihawtsak mahmah. Dena sia Dr. Kenton zong gen khin tua pen ei pat hi peuhmah lo le dutiya kaba sit. Kei bang ka theihkhelh kei zenzen le. Na ka theih a man kei le zong man so mai so GD a kiphutna bang tua hanga thei kai ve. GD cih pen khangno hon khat pen gal sungah tungin a gal sung pana ciah kik ding cianga a lai uh pen vang lak ahih ciang USA kumpi in a GED pen phuatsak hi a ci kai ve. Kei theihna dan maw. Tua dan mah khangnote hon khat pen tun siang gen lengah, mun tuamtuam ah kipai ci ni. Mun tuamtuam ah i pai hanga gamdang a ten zong Kawlgam mi cihna long neu mu hi lele. Siang gen le. Ong kineu mu hi ziau lo. India ciangciang zong kineu mu hi lele maw siang gen le. Cun tuma NLD ten kum 5 sung uk ciangciang nung pen siang gen le India ciang zong kipai nuam nawn lo hi ve. Ahi hanga tun India ciangciang zong tampi tak kipai ta ci ni maw, sum thalawh dinga zong. Hi ni hunte tampi tak hong kiai to in. Ei Kawlgam pen siang gen lengah pen zata zong a hau mahmah te. Hin ka phawk gige khat ah Kawlgam pen kum 13 khawng pen full democracy a kingah ngei in tua sunga pen Ne Win in ana teng liana pen mipi sum pen million 280 val kinei ci ve maw. Tua pen an teng a zuak man bek pana kingah ci zen ahi ve. Tua hunte na deih kik e. Kum 5 sung khawng tua dan hun nei zen lengah tampi tong kikhai to ding tua lo. Kum 5 et ding ka cihna maw, tua khit cianga hong pai to ding inah. Hi le pau siat lo a ci lo deih takinah i gam hong hoih ahi le kum 15 bel Malaysia kipha ziau ding e. Singapore bel cingam kei i muhna hi maw tua bel. Inah nai ngai tama siam mahmah ten bel a gen cia kum 20 bang ci, kum 20, kum 40 bang cin kei bang bel tua bang um khol lo maw, kum 15 hi le Malaysia bang kipha ding a um mawh leu thai bel. Aw khat lungsim man, lungsim hoih ngiat tenah hong pan ta hi le maw i gam. Kum 15 kipha ding cih kei mimal muhna hi. Inah a tawpna kong gen nopah Pasian inah ZF, UPDF ompih makaite mahmah zong a lungsim siang inah panmun deih a makai PDF zo len, ZF, UPDF zo len suk kuamah om lo maw. Inah Pasian in tuni ciang ompih ahih mah bangin mailam ah hong ompih suak ding hi cih tua upna nei ing. Inah i vek khempeuh in mapang khawm ni cih kong gen nuam ngei, lungdam hi leh. Lungdam peuhmah ei Tony, inn lamah naute om zia a kipan a tel mahmah na hih maninah tua nong gensakte zong lungdam mahmah inah, in tuni inah dena i cih mah banginah i Zoom sungah hong om di, hong om sung paninah a pau thei ding, ya U Langno hong om inah tua ciang den ciang zong lawm dangte hong lut lai dingte zong a pau hun ding gelto ni inah, hi takah a diakdiak inah tuni hi dana podcasting holimna i neihna pen ZFU kum 5 cinna tua takah bangteng kisem a, mimal i a tu i cung ahi zonginah kipawlna i sepna i bawlnate mipi tungah hi daninah makaite kiang pana kipan mate zing a thai zong tua dan ma kigen lai ding hi. Tua maninah tuni pen i patcil ni ahih maninah, tua le inn lamah zong mate tu laitakinah view zong online panin hong view te in zong na ciaptehsak unla zing a thai ah zong mate hiah inn lam paninah ground paninah CS te a kipan mate makaite in zong gen lai ding hi. Tua ahih maninah tuni inah hong om thei US paninah Pa Zua Siam Langno inah amah i hong hopsawn nopte aman hun hong laksak leh cih mate. Tuni pen i hun hawmthawh kei ni inah, i lungsim sunga om bangbang mate U Langno, hong gensak ziahziah deuh leh hun hong laksak aw leh lungdam e leh. Hello, hello. I dam tek hiam aw? Tui gente maitai pian leng mi kizo zo le ven, kei maitai thei lo kai teng tel sia bo ai peuhmah lo. Kum 5, kum 5 ang cing ta, ZFU PDF Zoland. Kum 5 ang cing ta inah ZFU PDF Zoland bek hi lo inah Kawlgam bup Nui-U Tawlanyi Spring Revolution zong kum 5 ang cing ta inah. Tua ciangah ukna buluh hih galkapte inah mipite thuneihna, mipite i telcing mi MP te a kipan gam sung thuneihna khempeuh hong buluhna uh zong kum 5 cing hong hi ta hi. Hih kum 5 hong cin ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh a masa in ah na thuphate khat khit khat sim in cih ahi zongin, tuni kum 5, tu ciangciang kum 5 sung Pasian i thupha hong piakte en leng, a deuhdeuh in ah ZFU PDF Zoland hih ciang i tun pen a lamdang mahmah Pasian thupha hi. Lungdam kohkoh ding hong hi a, a langkhat pan en leuleu leng kum 5 sungin ah bangteng phuto a, bang ciang haksatna tuak a, bang ciang dahna kahna tuak hi hiam cihte zong en to leuleu leng, i khangnote 30 val bangin a nuntaknate uh i gam le i mipite, i minam a ding suahtak nadingin hong piakhia uh a, khut le khe pumpi tungah kim nawn lo in ah a kingah kik thei lo ding kulet ingga a piakhia i khangnote tampi om a, a lungsim uh, a bil, a khuazakna, a mitmuhna, a khuamuhnate nangawn uh a suplawh i khangnote tampi om a, tua ahih manin ah tuni kum 5 a cin pen lungdamna le phawkna tampi tawh hong hi in ah, a masa in ah nuntakna hong piakhia i khangnote, hong nusiasa i khangnote a masa in ah zahtakna lianpi pia masa hang. Amau bek hi loin Kawlgam bup ah, i gam taipi ne lum nyu mate, gam le minam a ding, mipite a dingin ah a manpha mahmah nuntakna piakhia tawlanyi khangno tampite zong tuni in ah hih mun panin ah zahtakna pia lailai hang. Tua ciangin ah tu laitakin ah galmai ah ahi zongin ah ground ah nuntakna kham a mapang i khangnote zong lungdam ko nuam lai hang. Bang cih leh ei a ding hi in ah, nang a ding hi in ah, i mipite a dingin, i gam a ding, i minam a dingin ah a hun a vai a mailam ding khempeuh nusia in ah ei a ding gal a do uh hi. Tua ahih manin ah tu laitak a ground a mapang Zoland khangnote khempeuh zong lungdam ko nuam lai hang. Tua khit ciang kum 5 sung hih tawlanyi i cih pen galdona hi in ah, Kawlgam tawlanyi pen kikamsiat mahmahna, migilo mahmah, lungsim khauh mahmah, hau mahmah na a neihsa gam a ding a lakkhiatsa teng uh sum a sup ding nangawn uh a si ngam zah dong hong pan mawk uh ciangin ah gamdangte tawh kibang lo hang a, a deuhdeuh in Bangladesh khawng, Philippines khawng, i nung deuh a Nepal khawng pen lungphona sandahpiahna tawh a gam makaite un ah mipite khual in ah hun hong kilaih thei hi. Kawlgam pen i kamsiatna gilo mahmahte makaihna sungah kum 70 sung anasinte ukna sungah om mawk hang a, a masa in a sandah kipia in ah lungphona Kawlgam bup ah mipi tam cih taka tam Tedim mahmah zong Tonzang ah Kawlpi ah lungphona tawh hong kingah lo a, mipite hong kaplup ziahziah uh ciangin ah ut le ut loh tawh kisai lo, watana zong hi lo in ah veina, itna le veina tawh tawlanyi gal a kido hi ta hi. Tua mana hih ei a Kawlgam tawlanyi pen galdona hi mawk hi. Hih galdona ah sum om loin piang lo a, sum le pai tampi kisam bei, sum le pai tampi bei. Tuate galdote na, galdo in ah a kisam vante, a kisam nate, a kisam sum le paite a sik, a piakhia, gam tuamtuam pan ahi zongin ah, gam sung mahmah pan ahi zongin mimal kim khempeuh zong tuni kum 5 cin ni in ah lungdamna lianpi kong ko uh hi. I mapannate mawksuak peuhmah lo, mawksuak peuhmah lo banah a gah mu ding hi hang, a gah lo ding hi hang. Thupha a sem hi hang, tua ahih manin a khawl lo ding, ma i tut dong a kalsuan dingte hi hang cih tua a kigen ka nuam hi lai ni. Tua khit ciangin ah hih galdona i cih pen ah den in ah thugen a gensate in ah i behte, KIA te ci ahi zong, Arakan Army AA te ci ahi zong, bang hang gen i hiam cih leh, mihing pen etteh dingte, etteh takte i etteh ciangin a kikhangto pan hi a, ei bek cih tawh, Zomi bek cih tawh kikhuasuak peuhmah lo ding hi. Tua mana hih AA te hi zongin ah, KIA te zong, tuate Karenni te zong tawh nakpi in kizopna om in ah, kum 5 sungin hih ciang i ma hong honsak, hih ciang kizopna hong nei theisak, hih ciang mi etteh huai, mi thupite tawh kalsuan khawm a i om theihna pen Pasian thupha hi. Sum tampi nei in ah tua tawh deng dingin hi leng zong hihte tawh kimuh kizop theihna a baihpak ding hi lo hi. Ahi hang Pasian i lam hong honsakna ahih manin ah hihte zong ZF UPDF Zoland Pasian i hong ompihna, Pasian i thupha hi cih zong a kigen hi lai ni. Hih munah galdo i hih manin ah tha kisam mahmah, ena kisam mahmah. Midangte a gamlapi en pak kei leng i tawngpai lam i etteh ding om, etteh huai mahmah i tawngpai lamte. Tu-in ahih leh amau Lonmyo Nemi ukna buluh ngongtat galkapte i thuneihna a om nawn lo gam, a om nawn lo mun hong suak mawk uh hi. Bang hang suak hiam cih leh a mapannate uh pen ei sangin thupi zaw, kipumkhat zaw, piakhia zaw, a lungtang mahmah uh khauh zaw, upna yungci chet kician nei zaw ahih mana amau hong suakta uh hong hi ahih manin ah tuni-in ah ei zong i lunggulh pen i gamah Zogam i ci ahi zong, bangbang i ci ahi zongin ah i khamtung gamah ukna buluhna kum 70 sung hong nuai zan, hong bawlsia ukna buluhte thuneihna om nawn lo ding. Tua hanciam hi hang a, i hanciamna galkap tha kisam mahmah hi. Galdo i hih manin galkap tha kisam mahmah. Hih ci genteh, naina etteh pak dingin gen le ci leng a nai pen ah Arakan Army te pen kum 16 bang pha pan bek uh hi in ah, kum 5 sungin 20,000 val ta uh hi. Hih tawlan yi ngom toh ciangin a deihtak mah in ah khangno khempeuh galkap sep loh phamawh. Hih pen i gam a ding hi, i minam a ding hi cih tawh tha kipia un ah khangno teng a kaihkhop uh ciang tu-in ahih leh a tih ciang lian amau zong gen ken cin 40,000 pan 50,000 bang a pha ding uh hi ta hi. Hihte pen a etteh tak mahmah hi a, en zong i thahat nangin ah etteh tak, ei mai-a mazang a kalsuansate a etteh toto hi hang cih zong. Ei bekin Zogam sungah khangnote a khawm hi peuhmah lo hi hang. Ei mai-in ah mun tampi ah Israel-te mahmah in zong khangnote pen singum a than mah ni ah, Tawng Korea-te zong tua bangmah hi. Gam tampi a kisap kei leh bel galkap sep kul kei ven cin, kisam ta ahih mana, kisam mahmah ahih mana, PDF Zoland in ah galkap a kaikhawm hi cih zong i tel ding, mipite in ah i tel ding tua kitheisak hi ni. A taktakin ci ni ci leng kum 5 sungin ah hih ukna buluh galkapte in ah, ngongtatte in ah mipite a thah uh pen 11000 val hi. Tua ciang naingan i a cinta mawhna nei lopi a pum mat kei uh pen 30039 bang AAPP te kaihkhopna maw. Tua tengah kum cing lo naupang 600 val bang hi in ah. Tua ciangin ah Kawlgam bup ah khua le innte a hal uh pen inn 100000 val hi ta hi. Hihte khawng diksa lai hi hiam? Tu ciangciang mahmah in zong galvan leng tawh mipite omna phungyi cawngte zong ei biakinnte ahi zong mopawi bawlnate sanginnte khiatin a mipite that ziahziah mawk uh hi. Bang hangin ahite panpih in thauhkhan lai mawk ding hi hiam? Ei Zomite kipumkhat het lo. Hih Nui U Tawlan Yi, hih revolution bangah Kawlgam bup in ah hih ngongtat buluhte a do hi a. Ei bek i do hi peuhmah lo. Bongyan tu ci-in ah, common enemy ci-in ah, gal taktakte pen hih ngongtat buluhte hi. Tua pen bang hang tel zo nai lo i hi hiam? Ei Zomite Tawlan Yi bek a kipumkhat leng i cih leh a tua lamah a pang haihai peuh om lai mawk a. Ngongtatte peuh a pawlpih peuh i om mawk pen nak dahhuai mahmah hi. Zomite a kipumkhat thei lo dingte hi peuhmah lo hiam? Bang hang kipumkhat lo i hiam cih leh ei mimal aipeng hamphatna phattuam nading ngaihsun lua hiam? Khatna. A nihna, mipite ahi zongin ah, makaite in ahi zongin ah, kei thu bek cih tam lua hi. Thukhualna, itna, a deuhdeuh in ah Pasian thu um Khristiante hite i ciangin ah kiniamkhiatna nei peuh leng i kipumkhat loh nading thu mahmah om lo hi. Chin Pyine bup ah Tedim, Tonzang ei a Zomi kici deuhte pen a tam penpen hi. A hiang thahat lo penpen. Bang hang thahat lo hiam cih leh ei mimal aipeng hamphat nading na ngaihsut lua hiam? Nidang in ah khuamial gam cih khawng, dai gam i cih, i tawngpai lamte khawng mission bang va paisuk kei in ah khut le khe thei lo cia la bang phuak kei ang a maw. Tun pha nawn lo mawk hiam? Bang hang pha nawn lo hiam cih pen i ngaihsut mahmah ding kisam ahih manin ah ei mahmah i thahat ding kisam hi. Ei i thahat nadingin ah hih Tawlan Yi pen galdona hi mawk ahih manin ah i galkap, i khangno tha i hat mahmah ding kisam a. Tu in ahih leh kum 18 pan 35 kikalte bangin tu laitak a omsate bekin galdo ding cihna om lo hi. A tal tungah Pasian in no teng tua ding a cih zong hi lo hi. Amau zong i gam i lei a it mahmah, a vei mahmah man, i mipite a ngaih mahmah man uh a mapang uh ahih manin ah khangno khempeuh in kizotzot zong kul lo in ah Zoland ah i lut ding tua thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah nasepna, ground a te nasepnate khawng peuh le pan zanzan in sanda peuh pia vaivai cihte pawl peuhmah i zat na thel loh ding. I pu i pate piantit a pai lai in ah inn lamah a innkuanpihte in pen a si dingin a ngaihsut uh hi mawk hi. Dah in kap in ah a om uh hi a. Tu hunte ahih leh piantit paite pen angtang tanpih mahmah hi mawk hiam? Bang hang tua gen ka hiam cih leh, tu-in i tel nai kei leh zong ngak ni. I tel ni, i tel hun hong tung ding hi. Tua hun ciangin ah tua in ko innkuan pan tua na kihel thei ung cih pen ei a dingin angtan huai mahmah hun hong tung ding hi. Tua ahih manin ah Zoland that nadingin ah i tate, i tute, khanglaite, tuailaite kikaih kizot kul lo in ah PDF Zoland a lutin galdo khawm, mapang khawm ni. Galdona sum kisam ahih manin ah a kuamah peuh tekin i piakkhiatnate khiam peuhmah loin hanciam in ah piakhia tek ni. Hihte pen Pasian nasepna zong hi. Bang hang hiam cih leh migilote a do i hih manin ah i nasep pen Pasian in zong hoihsa a hi ciang tonpih hi. Hanciam khawm tek ni. Gualzawhna in hong ngak in ah kigualzo teitei ding hi. Pasian ei lamah om hi. Genkhiat om leng maisak unla, i mailam, i salam hoih mahmah ahih manin ah i vekpi in hanciam khawm tek ni. Laitungah, online tungah a ente, a en lote, i Zogam mipi a kuamah tek khut kilen in ah kalsuan khawm ni cih tua teng gen in ning ei, ka lungdam ei. Lungdam ei, U Langno, manpha mahmah ei. In tuna U Dong Khup lemnai na. In hih i kum 5 sung i makaite in ah ni 3 sung tuni zing ciang thai ciang makaite in hih revolution sungah a sun a zan ci lo hun theih, sum le pai theihna kipiakkhiatna tungtawn in ah amau i heartbeat maw, a lungtang a kikhawng ngeungeu kammal teng mah hong sungkhia in thapiakna le kihopsawnna hun a gel ding hi hang ci hong gen nuam ing ei. U Dong Khup in tuni ai dingin ah suakta takin hong gen inla, tua khit teh nang khupna tawh hong zom suak ve le maw. Ai ve, ai ve. Lungdam ei. Tuni kei zong hih bangin ah ZFU live show hong kihel thei manin ah lungdam mahmah, a vaihawmte zong lungdam, hun hong pia Sia Kim Tunai zong, Sia Nalente tungah zong lungdam mate. In ah gen leng mai-ah zong tampi tak hong kigen khin. Ahi zongin ah ken tawm khat ei Zomite dinmun khat le Zomite i maban ding dan khat ken tawm khat hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh kum 5 val hong na khat cianga, ei zong a tunga pen cia kei bang zong ZFU kiphot cil lam maw, a kipan cil lam ma na pang in ah, kum 1 sung kha man ding kisa e. Pawlkhat bang April kha bang a man ding kisa. En te inn lam bang phone te kiho leng, a tun Yangon bang na sia lua, Mandalay bang na sia lua, Kawlpi na sia lua, Tedim na sia lua i ciang in ah, Min Aung Hlaing in ah na khat in teh a lungkia in ah, a sawt lo in ah, ana ap kik ding hi, hi pen na khat teng tawh amau kiho thei in ah, hong kiho thei in ah, a lem kik ding hi. Hih pen kha 2 kha 3 bek sawt ding hi, tacian zawh khawng ciang man in teh hi lai ei ve. Tua dai cianga CDM zong pawlkhat lut ngeingai ci ni maw. Ina gamdang a te zong ina hanciampih ngeingai. Ina kum 1 sung mang pen thahat mahmah. Ahi zong ina kum hong sawt toto ciang ina damdam ina, tha nem zong om, tha kiam zong om, pawlkhat a tawp zong om, pawlkhat zong bangci dinga nasep khawng lut kik, nek le dawn nuntakna haksa tampi tak om. Inah tua bang teng tawh hih bang inah tuni dong ciang kum 5 val mate, kum 5 val bang kikalsuan to. Tua sungah en leng pen tampi tak et, i ettak ding bangci dinga ettehna zong om, lungkiat nading zong om, thakhauh nading zong om, tua ciang inah thanemna zong om, thahatna zong om. Thahatna, thanemna lampangah en leng bel ei Zomite, ei Zomite mi sang inah a pil pen zong hi lo mate, tua ciang inah a hau pen zong hi lo, Chin Pyine bang pen a zawng pen, a zawng pen state ah kiom lai. Inah tua cianga mi zah a zong, a mi le zong tamzaw, a sum le pau zong kihau lo ci ni maw. Inah ahi zong inah ei pen i lungtang, i lungsim le mate, hih revolution a ding i kihelna tawh hih banga kikalsuan to. Inah lungkiat nading zong tampi tak om, supna, baina, liamna tampi tak om, tua bek tham lo inah sihna, liamna mate, nuntakna zong a piakhia tampi tak i naute zong inah tampi tak om. Inah tua lampang inah lungkiat nading le thanem nading in en leng tua lam a omna ah mate, a langkhat lai le ah en leng ei mi tawm mahmah inah tua ciang inah mi zong kicing lo, pilna sepna zong kicing lo, i neihsa lamsa zong kicing lo hi ta se mah le tuni dong ciang khauh taka mate, khiam vet la tuni dong ciang PDF Zoland, ZFU PDF Zoland ci-a i din ngiungauna tam, hong kisuksiatna zong tuamtuam om, hong kibawlsiatna zong a tuamtuam om, ahi hang a tua teng kawmkal ah tuni dong ciang pen mai i pankhopna pen Pasian thupha, i thahat mahmahna tua pen i thanem kawmkal i thahatna hi ci ken mu ing. Inah khatvei ciang en gen thei zel inah kum 2 kum 3 mah a man ding sakha ahi zong inah hih revolution hih te pawl pen en leng leitung i tamai mate, tamai tuamtuam en leng zong pen a kum tampi mah a sawt zong om, a manlang thei zong om mate. Inah ahi zong inah en pen i gualzawh dong i kalsuan kul, i maban i zop kul. Bang hiam cih leh kum 70 sung teng hih bang inah galkap ki-ukna mate, galkap ki-ukna khut nuai ah om thapai. Inah ei i lungsim khat pen sal lungsim kinei lai ci mai ni maw. Sal lungsim kinei lai inah suahtak ding mahmah ngaihsun ngei lo. Inah tua revolution kipat cil bang pen pawlkhatte inah i lamet mahmah hanga pawlkhatte na bang na ci hiam cih leh i galkapte en dodo leng i kizo lo ding hi, i do thaman om kei ci. Ahi zong inah tun en leng, Chin Pyine sung mahmah en leng Mindatte, Kanpetlatte, Cintui pan kipan maw, CB operation hong kipat ciang inah Cintui pen kha 6 bang kila. Nasia ka gal kido, a liam a vai a si zong tampi tak om. Tua bang inah CB inah gal hong do toh ciang inah Cintui pen kila zo. Tua ciang, tua Cintui zawh ciang Matupi, tua zong Kanpetlet, Mindat maw, tua khat khit khat hong pai toto. Tua ciang inah Falam cih bang inah nuntakna zong tampi kipia, neihsa lamsa zong tampi kipia. Tua bang inah i kalsuan toto pen tuni dong ciang i maban a kizom to suak inah ei tun inah Tedim zong a sawt lo a, Tedim zong i lak zawh nading pen ei tavuan hi. Bang hiam cih leh en tua bang inah i gam i lei, ei i Zogam cici inah en lak kei leng mate, kua nong laksak mawk ding guai. Ei bang hih gamdang khawng pan inah awng awng cia zong hong kigen man te maw. Ahi hang ma i pankhopna cia ti. Galdoten do ding e. Galdoten do ding. Tua ciang inah a piakhiaten piakhia ding. Thungenten zong thunget ding, thungen ding. Inah Zomite hi ciang inah leitung kiu li pana om Zomite khempeuh inah i mapan theihna ciat ah ma pang ding hi hang. I gualzawh ma ciah. Ken bang hong gen nuam lai ka hiam cih leh, leitung mun tuamtuam khual ka zit ciang inah gam khat va tung hi. Tua gam pen Liechtenstein kici inah. Tua gam pen Germany le Switzerland gam kikal ah gam neu kiukeu khat hi. Leitung ah gam neu pen hi mai in te maw. Inah kei zong tua gam sa lo inah, tua pen khuaneu khat hi in te, khuata khat hi in te ci. Tua le Google ka zun ciang gam neu khat na hi inah, tua gam, tua pana Switzerland siamongte kiang pana ka va pai phei cianga, Lamdang sa lua ka ve. Bang hang lamdang sa lua ka hiam cih leh, tua gam neu kiukeu pen mi pen 42,000 bek teng ta zen ei guai. Ei Zogam a lang zong pha zo lo ci ni, ei Zogam a lang zong pha zo lo maw. Ina 42,000 bek teng. Ina gam khat a ding. Ina khuapi bang pen bel, ei Tedim ciang hong mah pha in ta ci mai leng maw. Ina hi Sena Lian Vanzang thei kha in cin. Ina mi 42,000 in gam khat bang hanga lepat zo, gam khat bang hanga amau pen ki-uk zo, gam khat a pai zo hiam cih leh a lungtang uh hi maw. A minam itna, a gam itna, suahtakna a itna uh hi. Tua banga amau zong pen nidanga England te khut nuai tung zel, France te khut nuai tung zel cih bang henah a tawpna amau zong pen suahtakna ding deihna tawh nasia taka amau hong kipat cianga gam khata a na ding zo hi na. Ka gen nopna bang hiam cih leh ei Zogam zong mate Chin Pyi Ne bup bang pen teng nga bang kipha, leitung mun tuamtuamah en leng million 1 bang kipha ina. Bang hang ding zo lo ding mate, bang hang ding zo lo ding. Ina ei teng mah mai pan khop kul. In sila lungsim nei tu dong ciang pen suahtak nading mahmah ngaihsun zo lo. Ina a tua zong pen mawhsak ding, mawhsak theih ding a om lohna khat ah bang hiam cih leh a galkap mahmah ina, galkap kumpi mahmah ina nidang pek a kipan mate, suahtak nading i neih zawh loh nadinga i lungsim pen hong brainwash ci ni maw, i lungsim khat pen brainwash hong hi ina, hong neng niam, hong neng cip ci ni maw, neng cip ukna tawh nasia taka hong uk ahih cianga i lungsim sungah pen, aw, eite pen tual niamte hi hang ei, eite pen a lawhcing lo, ei Zomite, ei Chin mate, Chin State pen a zawng pen hi hang ei, bangmah nei kha ngei cih lungsim pen, i lungtang pen tuni dong ciang kipua lai. Ahi hang ken den ina gam neu kiukeu khat, mi 42,000 a pha gam khat mate, tua en leng ana amau zong haksa mahmah, a kipat cil ina haksa mahmah. Ahi zong ina a gam mite mah ina a gam a ding deihsak hi ei guai maw. Tua khat i tel ding. A gam mite mah ina a gam a ding khantohna ahi zongin, pilna semna ahi zongin, neihsa lamsate ahi zong ina amau gam a ding, amau mite a ding mah ina deihsakna tawh lam toto hi. Tua hi ciang ina tuni ciang pen hih Germany le Switzerland kikal ah tu ciang ina gam khat a ding zo ina nopsa mahmah gam khat a suak hi. Tua en Zomite mate Chin State ina tuni ciang ina tu hun ciang ina suahtakna ngah kei leng, ni khat ni ciang ina bang hun ciang en suahtakna ngah ding. Tu laitak pen i chance hoih mahmah laitak hi mana i vekpi a ma i pankhop ding kisam. Ina Zomite a ding kuaman tun galkap kumpi in kum 70 hong uk maw. Galkapte amau pen lengna bang hong pai hi. Tua khat i ngaihsut theih ding gen ning maw. Lengna bang hong pai. Kawlte pau le ehte ka lapi ehte lu pian dua le mate. Lengna bang hong pai, lengna bang a ciah. Aina, ina bangzah ta a amau hong uk a, kum bangzah hong uk zong a pen bel i gam a ding puah nading tuni dong ciang maw. Tua democracy ki-ukna tawm vei sung tua zong pen 25% pen galkap ten a uk hi lai ina full democracy hi lo. Tua tawh ki-uk sung tenga tawm vei sa het hat ina, lam khawng, sang khawng tawm hong kilamto het hat. Ngaihsun leuteh democracy taktak, ei taktak ina ki-ukna na khat leng, nei leng, ei mah ina i minam a ding, i gam a ding pen kipuah ding, kizun ding mate. Ina nilan tuamtuam, lam tuamtuam kizong ding. Ina dena gam kiukeu khat ka cih pen bang hiam cih leh, tua gam ina amau zong pen a pil pen, a siam pen hi lo. Europe te lakah bang hiam pen amau pen a neu pen, minam neu pen hi te mah ta se leh amau gam a ding pen a khantoh nading mate, a tate, a tu a tate, a khua a tuite a khantoh nading amau mah in a zon kul, amau mah in a zong ciatciat. Kum tampi zawh ciang ina amau zong pen hi Germany, Switzerland te, gam liante tawh, gam haute tawh level a amau zong omto thei. Tua in bang hiam cih leh a masa pen amau zong suahtakna ngah masa kul. Tua a suahtakna a ngah nading amau zong pen nasia taka mapang, sisan naisan luangna mah om mate. Ina sisan naisan luang ni kicihna hi kei, ahi zong ina piakkhiatna kisam. Amau gam tuamtuam a omte in zong pen sum le pai tawh hi zong, pilna siamna tawh hi zong, online a tuamtuam i piakkhiatna kisam mate. Amau mah banga ei zong pen mai i pan khop kul. Tua hi ciangin ah ken tuni pen tua gam neu kiukeu khat hong etteh in ah tuni pen kong gen nopna bang hiam cih leh, ni khat ni ciangin ah ei zong pen suahtakna i ngah hun ciangin ah mate, i tu i tak khang a dingin ah bangci hoih pen ding, i gam bangci puahto ding, zunto ding cih pen nasia taka i ma i pan kul. Tua hi ciangin ah ahi hangin ah tu bang ciangin ah kithutuak lo in ah mate, ma pangkhawm kei leng bangci suahtak ding, bangci en i gam zun thei ding maw? Galkap khutnuai mah tung kik nuam i hiam a ci nuam lai hi ngei. Galkap khutnuai mah tung kik leng tua sangin ah a zah nih a zah thum suk ding hi. Bang cih leh hih galkap ki-ukna in ah, galkapte in ah, aw, no a diakdiak in ah no Chinte, no Zomite ci-in ah mate, nidang sangin ah a zah nih a zah thum bang amah hong ngawt cip nuam lai ding hi. Tua hi ciangin ah tu hun lai-a mate, hun hoih lai, hun, ei i chance i ngah lai-a tu hun in ah hih suahtakna i ngah nadingin ah i vekpi a mai pan khop theih ding kisam. In ah khatvei ciangin ah en ei mite in ah kithutuak lo phadeuh ci ding hiam maw? In ah sa het hat in ah tua ciangin ah na khat peuhpeuh hi lo zong pen bangci a kigen sia hi zongin ah, kivuiphan hi zongin ah, kilangpan cih dang pen kihat ahi zongin ah Pasian thu um mite i ciang Pasian min mahmah tawh zong pangkhawm in ah mate, bangbang hi ta leh tu kum sung mahmah in zong nasia takin ah ma pangkhawm in ah hih ei i revolution a semte maw, ni khat ni ciangin ah Zogam i cih pen, Zogam en cici, Zogam suahtak nading ci-in ah lak saisa in ah, la phawkphawk in ah, a hiang ma pang kei leh mate, ma pang kei leh a khiatna bang om ding maw? Ma a pangte, a nasemte lehpan leng bangci a gualzo thei ding, bangci a i mapanna, bangci a ma tun thei ding cih tua hong gen nuam ing. In ah den a Europe a gam neu khat ka gen mah bangin ah ei zong Zomite zong bang hang piang thei lo ding, a piang thei lo ding, ei le ei kilam thei lo ding, ei le ei suahtakna le ei le ei ki-ukna, ei le ei mate khantohna a zong thei ding, Pasian in hong piaksa mate, leitang Pasian in hong piaksa minamte i hih manin ah i vekpi in ah kithutuak in ma pangkhawm ni. In ah suahtakna cih pen piakkhiatna mah kisam zel hi cih tua tawh mang, tua tawh mate hong khup nuam ing. Topa in ah i tan ciat dingin ah thupha hong pia ta hen. Lungdam ei U Dong. Tha ngah peuhmah ngei in tua i gensa sung panin ah a diakdiakin a den a U Lang no hong gente zong, U Dong gente zong in ah minam a ding, mimal a ding hi lo mate, i minam a ding a na a kisem tek, i sep dan zong kibang lo ding hi, i sep hun zong kibang lo ding hi. Tua manin ah tuni in ah i mapannate pen i gualzawhna dong, i goal i tunna dong in ah, den a U Dong a cih mah mailam ah mate, ken kei muhna le kei bang hang tu dong ciang tawlang hi ah ka mapanna pen bang a ken ngaihsun ka hiam cih leh, ZFU PDF Zoland le ei mahameihte tawh a kipan mate, tu tung pen i suahtak kei leh suakta ngei nawn lo ding. Tu tung pen Zomite a dingin ah tangthu thak, leitung bup a dingin ah tangthu thak i a at ding mate, tangthu thak laikung tawh a gelh ding, i nuntakna tawh pawen ngiat a mate, kipeng ngiat a tangthu thak, i minam a ding a tangthu thak a semte i hih manin ah i gualzawh dong, i matut dong mate, Tedim teng ciang cih bek tawh zong hi lo in ah, i Zogam sungah nuntakna hoih pen le gamdang eng lo a i gam sungah nuamtak i nuntak theih nading, gamdang tungsante na leng zong ciah kik nop dong ciang ding na tangthu hoih a atte hi hang. Tua manin ah i maban pen om lai a manin ah laklawhpi in khawl kei ni. Tua manin ah tuni a semsa kuamah peuh zong zahtakna lianpi hong pia nuam ing, kei mimal mahmah in maw. Tua ciangin ah zing a thai a zong tampi tak kigen lai ding hi, na ngai hamtang un. Hih pen den a i cih mah bangin lungsim hih tawh lai 2021 pan a a sem ngekngekte i lungsim sung pan a hong luangkhia hi. Hih pen tayoh sunga gen cih zong hi lo hi maw. I sep taktak teng, i lungsim sunga taktak teng kigenkhia manin ah hih pen a mawkna hun awng ta ci a kigen zong hi lo hi. A diakdiak in ah hih ei ZFU PDF Zoland sung bangah nuntakna a bei lawh, hih gam hoih kik nadinga nuntakna a bei lawh bang mi 30 kival ta hi. A diakdiak in ah khua khat bang a khua min gen kei ni in ah, khua khat bang pen amau khua bekbek Zoland sungah hong nusia pen mi guk maw le khat bang phamawk hi. I kipiakkhiat dan pen tua bang hi. Tua ciangin ah tunai-a ZFU in pen na a kisep ciangin ah statement kitho in ah, tua statement tungtawn mah in ah na a kikalsuan, a kisem ahih manin ah, online a mimal i muhna status tuamtuam le comment te ciang tawh ZFU in pen kikhawl lo dingin ah matut dong na kisem ding hi. Tua manin ah tuni in ah i tangthu a at tek hi hang, i tangthu ding a gel tek hi hang. Ahi zongin ah a leh lamah mate, positive lamah mu in ah a hoih lamah tangthu a at dingin ah tunin kizawn nuam hang ci-in ah tun ken host a ni in ah tua teng hong behlap suak ing in ah, zing ciangin ah tu bang hun mah in ah, tuni hong gen nai lote zongin ah mate Doctor Khenton mahmah zong zing ciang ama i mimal sung panin ah mate ama i lungsim sung pan a gen nop zong tampi tak hong gen lai ding hi. In tua ahih manin ah tuni hi takah hong kihel Pa Thawng kipatna thungetna hong neihsak Pa Thawng ahi zongin ah tuate on hiah Zoom sungah hong lut mate hong ngai kuamah peuh ahi zongin ah a diakin ah U Langno, U Khup, Doctor Khenton mate lungdam mahmah hi cih tua kei host a ni tawh tuni in ah tuni hih podcasting pen ni masa ni mate, ni masa ni in ah i gente zong thupi thei mahmah, thangah huai thei mahmah in ah. Tua manin ah Zomite, ZFU PDF Zoland pen tangthu thak a at dingte ahih manin ah khawl lo ding, takkheh i maban i zawh dong sem ding hi hang. Zing a thai ah kimu lai ni. Tua ciangin ah tu kha 30 ni in zong hih a diakdiakin ah Mahamei te lam panin ah ede daw maw. Tuate zong kisam dingin ah tua takah khatvei hunpi khat zong nei lai ding hi hang. Tua manin ah live hong kah theih zel nading i makaite le hih revolution sem taktakte i thugente na ngaih nop uh leh page teng follow un la. Tua ciang tua kigente zong mi zak ding na deihsak a leh na share un la. Tua ciangin ah zing a thai ah kimu kik ni. Tuni ni masa ni hong kihel khempeuh Topan thupha hong pia in, a za a ngai khempeuh Topan thupha hong pia ta hen ci-in ah tuni podcasting a ni masa ni hi ciang tawh a khak hi phot ni leh. Lungdam mahmah leh.